Bitawan, ibbatan, nabitawan, naibbatan. Bitawan mo ako, ibbatanak. Pahinga, inana. Magpahinga, aginana. Magpahinga ka naman, aginana kamet. Hinga, anges. Huminga, aganges. Hindi ako makahinga, Jack makaanges. Habol, kamat. Habulin, kamaten. Habulin mo, kamatem. Gulat, kigtot. Nakakagulat, makakigtot. Nagulat ako, nakigtotak. Hanapin, biruken or sapulin. Maghanap, agbirok or agsapul. Hindi ko mahanap, Jack mabirukan. Mawala, mapukaw. Nawawala, mapukpukaw. Nawala, napukaw. Nawala ang pera ko, napukaw ti kwartak. Tingala, tangad. Tumingala, agtangad. Anong tinitingala mo? Anyat tangtangadem. Tapon, beleng. Itapon, ibeleng. Itapon mo na, ibeleng mon. Apaw, lipyas. Umaapaw, agliplipyas. Umapaw, naglipyas. Agos, ayos. Umaagos, agay-ayos. Umagos, nagayos. Lunod, lemmes. Malunod, malemmes or malmes. Nalulunod, malmalmes. Nalunod,
nalmes, hirap, rigat, maghirap, agrigat, mahirap, narigat, nahihirapan, agkarkarigat, pagod, bannog, mapagod, mabannog, nakakapagod, makabannog, pagod na ako, nabannog akon, masama ang loob, nasakit tinakem, dahan-dahan, nainayad, magdahan-dahan ka, aginayad ka, kailangan, masapol, anong kailangan mo, anyat masapol mo, kailangan ko yan, masapol ko dayta, utos, baon, utusan, ibaon, silip, sirip, sumilip, agsirip, anong sinisilip mo, anya tisirsiripem, maghintay, aguray, hintayin, urayin, hintayin mo ako, urayin nak, samahan, kadwaan, sinamahan, kinadwaan, samahan mo ako, kadwaan nak, magkasama, agkadwa,